Пондзелок 2. септембра у шицких школох у Сербиї, та так и у Коцуре, бул перши наставни дзень, а окреме го чекали 43 першокласнїки, хтори розподзелєни до трох оддзелєньох, двох сербских и єдного руского. До руского оддзелєня ходза штири школярки, а учителька им Славка Хромиш. Намагали зме ше през цале лєто, зме глєдали способ же як да обезпечиме и тото штварте, бо нам того року обезпечени зоз штири школярки, та зме ше наздавали ше же и того року, нашли зме дзивче, значи, та и того року штири школярки. Програма з нагоди привиту нових, наймладших школярох отримана у присустве родичох, старших школярох, алє и предсидателя општини Вербас Милана Глушца и предсидательки Одбору за образованє Националного совиту Руснацох Олени Папуґовей. Потим як школяре розподзелєни ґу своїм учительком Славки Хромиш, Єлени Буїла и Мариї Роквич-Мудри, вони пошли до своїх учальньох и перши раз шедли до школских лавкох. Чи ци ше пачела тота програма цо вам старши школяре пририхтали? Цо ци ше найбаржей пачела? А там гевто дзе шпивали. А як ши ше чувствовала кед це преволали? Добре. А поведз ми же, а ти тераз велька кед ходзиш до школи, гей? Учела ши, може буц, читац, писац, як ши ше рихтала за школу? Га, учела сом дакус читац, та сом вец дакус рисовала, та так. Я цали мешац сом сцела да идзем до школи. Учела ши ше, може буц, читац, писац? Гей. Поведз ми же, як ши ти пририхтовала за школу? Фино. Цо ши робела? Учела, писала и бавела ше даяк. Помагал ци дахто? Мама. Возбудзена ши же починаш ходзиц до школи? Чувствуєш ше же ши велька? Гей. Тераз баш маме стварно мале число школярох того року и того року так було, алє предносц у тим, зато же могло буц у ствари дакус векше оддзелєнє, вецей школярох. Ево, у прешлей ґенерациї сом мала седмеро и стварно були барз добри, вредни, були порихтани вше за сотрудзованє, сцели учиц, сотрудзовац и стварно могли зме ше вше догвариц и бавиц и учиц и шицко цо год зме вєдно задумали и стварно були добри. Наздавам ше же и того року, гоч их єст мало, алє же буду добри тоти мойо штири школярки и перши раз мам лєм дзивчатка, алє заш лєм могло буц дакус вецей, вецка є дакус чичко, гей, векша атмосфера у оддзелєню, алє предносц у тим же стварно можеме вельо зробиц на годзини, вельо задатки поробиц, вони ше шицки вишорую по нє знам кельо раз, цо год им нє ясне, тако ше им розяшнї, маю, значи, часу же би видзели и на таблицо, и у текох, и у кнїжкох, и шицко цо им нє ясне на годзини научиц. Так же дома є то дакус лєм превежбац и стварно я думам же ту велька предносц. Покраїнски секретарият за образованє дал позитивне думанє на тото оддзелєнє по руски и думам же добре же зме континуитет и того року нє претаргли, окреме у року кед ше слави 260 роки образованя по руски у коцурскей школи. Думам же тот континуитет гоч на яки способ мушиме отримовац. Варим, вше чежши часи нам приходза, алє може буц же приду и лєпши роки. Того року будземе мац у предшколскей установи вельо вецей школярох, хтори буду ходзиц за шлїдуюцого року до руского оддзелєня, так же думам же тот процес и континуитет нє треба претарговац, а окреме же зме почали наисце озбильну роботу робиц и у предшколских установох, зоз тим же, як най повем, то нам школяре, дзеци хтори мобилизуєме вецка до перших класох руских оддзелєньох. Школяре першей класи достали и дарунки, безплатни учебнїки, алє и пакети хтори обезпечела школа и спонзоре. Локална самоуправа обезпечела уж 4 роки назад, обезпечує безплатни учебнїки, так же кажде дзецко у першей класи добиє безплатни учебнїки. Чи то лєм за першокласнїкох безплатни учебнїки? Нє. Маме уж даскельо роки назад, безплатни учебнїки иду по катеґорийох. Маме социялу, маме тоти цо примаю материялне. Тераз тото цо нове у тим року було, то тераз добивало безплатни учебнїки од министерства наймладше, а того року, но, уведзена нова же найстарше добива, да можу нашлїдзовац и тоти младши. Як гварела директорка коцурскей школи Сенка Мученски, школа порихтано дочекала початок септембра и наявела же у цеку ґазификация, хтора би мала буц закончена по сезону зогриваня.